Hamjagwi khari phalinai hamjagma chula tei hamjagma borino Amchaini lukurok Romwi Phrainairogno Policeni yago koktama rwksawai soimarka gumati hangkoni udipur amtoli bonduar Amchaini tongnai Suja miyani kaijijak bwsajala Joel Mia Bishalgor Probo Rampur Amchaini umur sukjugya nokogni hamjago rokhani sawai khari tubukha amtoli thanani bisingo khobjanai Kanchanmala Muslim para Amchaio Lai thanai kisajak sal Romwi Bororok Kanchanmala Amchaini Muslim parabo tongoi tonglaimani paithago kraksalo sanjajora Amchaini lukuro mokolo klaikha kaijajak Joel Mia kaijajak nukumi hamjakno khari tubumani yagulo borok kharwino Romwi gosiwai nahaka borok hamjagwi khari phailika borokni puilani simi nukung khajak tongo tei bwsai bihik yakarei bwsabutei yakarei borok khari phailika hnai kraksalo horo borok kharwino Romwi nok nukuni borokno koktama Rohorkha yagulo Joel Miani bihi bwsalano logeo tubukha yang nukungni hamjakni bufani nokni borokbo bwsano logeo tigi Kanchanmala Muslim para Amchaio sokpailaikhya bihik bwsai bwsabutei tongtoteibo kubuni chulabai hamjagwi kubuni boribai hamjagwi chasamai tongoi khari phailai rokno Amchaini lukuro police ni yago Phrainairogno tei police rok o hamjagma chula hamjagma borei khari phailai rokno thanabo tubukha tamo ungma klaikha o hasteoba salburum obahaino koktoma kasai phaio choya karei keboba bihik yakarei kubuni boribai khari phaio keboba bwsabutei yakarei bwsai yakarei kubuni chulabai kharei tongo kaijak tutei nukung khajak tuteibo obahaike boini bihik boini bwsaibai hamjagwi chasamai tonglaio hodao musangya thinango musangya obahairo ongoi tonglaikha haste ganangoi obahairok nugui phainai ajai song thinango tamo surungmung mannai abuse tabo wana jaknai আজ শনিবারে বেরে সাবধান মিয়ার বাদ বিশালগড় থেকে শুনছি আমরা একটা পোলা আর একটা মায়া বাগায় আনছে বাচ্চার মা ছেলের বাড়ি উদয়পুর অন দুইটা আর আগের বেটিটা এই বাচ্চা আছে একটা এটার লইয়া আজকে খবর দিছে ইয়ান আইছে আর একটা মায়া আনছে সেটারও বাচ্চা আছে ওই তারা তো আমরা পাড়ার রাতে এমন তোরা সে আনছে অহন তো মায়া কফুলা কইরা তো একটা শিখ হইতাছে অহন তো পরিবেশ নষ্ট হইতাছে অহন বালা কইরা এটা শক্ত বিচার আমরা চাই আম তুলিতা না ও আইতাছে শক্ত বিচার চাই আমরাও পাড়ার ভিতরে মায়া আছে ফুলা আছে এটা শিখবো যে কাঞ্চনমালা মুসলিম পাড়া 1 নম্বর ওয়ার্ড আমরা এটা শক্ত বিচার চাই আগের বলে খাও না রেগা আচ্ছা আচ্ছা Rignai naithok rignai rignai hamjangai bagai naithok tei quality kaham rignai tabuk hatiwo belai rang klaibaino manthugui tongo manthogo yak bai takja rignai chamuthu risha kanboro manthogo kotal jorani machine bai takja naithok bumulni palini rignai tiprasha hukumu mari rangtang surang Chandrahar wakhum toya kharo joto manthogo haike lerida tongsidi tabung nokrungdi kanrubai te kanboro phalnokbai oro wholesale te khusra rignai risabo phaljago manthogo jerok rignai bania khlainai borok o phalnognino rignai risa wholesale tlangai bania bo khlai manai haike lerida tongsidi krungdi nikuma Agartala North Banmalipur near Yongs Corner Club West Tripura Mobile number 9862821223 Tekisa kongdu number 87878315552 oblique 825891971 oblique 8119938 548